Here is a simple waiata to practice your poi moves with in class or at home. Rere taku poi, rere taku poi kiruka. Rere taku poi, rere taku poi kiraro. Rere ruka, rere raro, rere roto, rere waho. Rere taku poi, rere taku poi kiruka. Taku boy, erere taku boy kiruka. Erere taku boy, erere taku boy kiraro.